Чӑваш халӑхӗн хисеплӗ ывӑлӗ, СССР летчик-космонавчӗ Андриян Григорьевич Николаев ҫуралнӑранпа 85 ҫул ҫитет. Ҫак пулӑма сума суса Чӑваш Республикин культура министерстви тӗрлӗ мероприятисене хатӗрленме пуҫланӑ. Паян культура ӗҫченӗсен делегацийӗ Андриян Николаев сӑн-сӑпатне ҫӗр пурлӑхӗпе ӳкерес проект еплерех пурнӑҫланнине тишкерме Сӗнтӗрвӑрри районне тухрӗ. Проект тӑрӑх пирӗн сумлӑ ентешӗн сӑнӗ уҫӑ пӗлӗт айӗнче 3 гектар ҫӗр лаптӑкӗнче вырнаҫӗ. Ҫак ҫӗнӗлӗх Чӑваш Енре кӑна мар, пӗтӗм Раҫҫейӗпе те пӗрремӗш хут пурнӑҫланать. Ӑна вӑхӑтлӑ хута ярса аталантарсассӑн пирӗн республикӑри туризм шайӗ тата та пысӑкланӗ. Ҫак проекта пурнӑҫлас тесе эпир уҫнӑ общественный фонд. Укҫа пуҫтаратпӑр ниме принципӗпе. Паян маншӑн та питӗ пысӑк чыс, чыс куҫарса пыма ҫак проекта пурнӑҫлантармашкӑн. Ҫавӑнпа та эпир кӗтетпӗр пӗтӗм шкул ачисем, пӗтӗм халӑх туртӑнасса. Шутласан хакӗ нумаях та мар, пуҫтармалла пурӗ пӗрле 250 пин. Кашни ҫуршар тенкӗ курсассӑн та пурне те питӗ пысӑк сӑвап пымалла. Проект хута кайтӑр тесе хальхи вӑхӑтра «Симӗс лаптӑк» ятлӑ ыркӑмӑлӑх фончӗ уҫӑлнӑ. Унта СССР летчик-космонавчӗн Андриян Николаевӑн сӑнне ҫӗр ҫинче ӳкерес ӗҫе ырлакансем укҫапа пулӑшма пултараҫҫӗ. Пулӑшу пама питӗ ҫӑмӑл. Культура министерствин сайтӗнче ятарлӑ баннер пур. Хӑвӑр укҫӑра эсир интернет уҫлӑхне кӗрсе куҫарма пултаратӑр. Республика кӑларӑм валли Светлана Лякимова, Дарина Игнатьева, Антон Вовк.